President Dr Patrick Herminie, Vice President Mr Sebastien Pillay, former President Mr Danny Faure, National Committee member, distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen, good morning. And thank you for joining us this morning as we witness the swearing-in ceremony of the Commission for the Enforcement, Implementation and Monitoring of the Recommendation of the Truth, Reconciliation and National Unity Commission, TRNUC. National unity, linite nasyonal, a phrase that has featured prominently in the addresses of the President of the Republic, reflecting his commitment towards bringing people together and building a stronger, more united Seychelles. The establishment of this committee marks an important step in the country's journey towards providing closure, promoting healing, and restoring hope. It represents a renewed commitment to strengthen the national unity, advancing reconciliation, and creating a more peaceful and inclusive future for generations to come. The Commission has two main objectives. Firstly, to oversee the enforcement, implementation, and monitoring of the recommendation contained in the final report of the TRNUC, which was submitted to the President in March 2023. Secondly, to determine reparation and facilitate the payment thereof to victims identified by the TRNUC in its final report. Five individuals have been nominated to form part of the Commission for the Enforcement, Implementation and Monitoring of the TRNUC recommendation as per the Act. Once sworn in, they shall designate amongst themselves a chairperson and a vice chairperson. Without further delay, we shall now proceed with the swearing-in ceremony. Firstly, I invite Mr Georges Bibi to come forward to take the oath as Commissioner, witnessed by the President of the Republic. I, Georges Bibi, do swear that I will perform my duties and exercise my powers as a Commissioner of the Commission for the Enforcement, Implementation and Monitoring of the Recommendations of the Truth, Reconciliation and National Unity Commission, TRNUC, honorably, faithfully and impartially, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Thank you, Mr Bibi. I will now invite Mrs Beryl Dodin to come forward to take the oath of Commissioner. I, Beryl Maria Dodin, do swear that I will perform my duties and exercise my powers as a Commissioner of the Commission for the Enforcement, Implementation and Monitoring of the Recommendations of the Truth, Reconciliation and National Unity Commission, TRNUC, honorably, faithfully and impartially, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Thank you, Mrs Dodin. May I invite Ms Joa Barnes to come forward to take the oath as Commissioner? Thank you. I, Joelle Sarah Barnes, do swear that I will perform my duties and exercise my powers as a Commissioner of the Commission for the Enforcement, Implementation and Monitoring of the Recommendations of the Truth, Reconciliation and National Unity Commission, TRNUC, honorably, faithfully, and impartially, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Thank you, Ms. Barnes. I now invite Mr. Jacques Bilimou to come forward to take the oath as Commissioner. I, Jacques Bilimou, do swear that I will perform my duties and exercise my powers as Commissioner of the Commission of Enforcement, Implementation and Monitoring of the Recommendations of the Truth, Reconciliation and National Unity Commission, TRNUC, honorably, faithfully, and impartially, without fear or ill will. So help me God. Thank you, Mr. Bilimou. Finally, I invite Ms. Christine Simeon to come forward to take the oath as Commissioner. I, Christine Ruby Kate Simeon, do swear that I will perform my duties and exercise my powers as a Commissioner of the Commission for the Enforcement, Implementation, and Monitoring of the Recommendations of the Truth, Reconciliation, and National Unity Commission, TRNUC, honorably, faithfully, and impartially, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Thank you, Ms. Simeon. Thank you, Mr. President. Members of the Commission are kindly invited to join the President for an official souvenir photograph, followed by a group photo with both the President and the Vice President. Bonzour, dir nou en pti pe ki manda sa group commissioners i annan? Bon, manda sa komisyon se 5 an. E son louvraz se spesyalman pour nou travay lo reparasyon pour bann viktim. Me i annan apepre 45 a 48 rekomandasyon ki nou pou travay lo la. Tel parey, i annan curriculum ki nou bezwen al kot Minister Ledikasyon, i annan bann human rights ki nou bezwen, Human Rights Commission pour li fer, i annan repozitwar ki nou bezwen etabli, e i annan bann travay ki lapolis i bezwen fer, ki nou bezwen al travay kot zot, al kot zot pour nou fer zot kontinyen pourswiv sa bann travay ki zot devret fer. E ler zot fini fer sa bann travay, ki pou arive? Zot pou anmenn whatever zot pou fer kot Prezidan, oubyen zot pou al kot bann landrwa konsernen? Dir nou en pti pe. Bon, manda, par egzanp, kote konsern reparasyon, reparasyon se nou ki fer determinasyon. Letan nou fini fer determinasyon, nou kriy sa viktim e nou eksplik li ki quantum nou'n ariv lo la. E la apre, letan nou'n dakor avek quantum, nou anvoy kot trust fund. Zot ki disburse larzan. Nou, nou pa disburse okenn fund kot sa bann viktim. E zot fer rekomandasyon baze lo kwa egzakteman? Nou fer rekomandasyon baze lo zot vyolasyon ki zot in gannyen, par egzanp, si en dimoun in ganny detansyon san zize, ouswa unlawful, ouswa en dimoun son later in ganny pran, i annan restitution, i annan dimoun ki annan trauma, tousala i bann determinasyon ki nou ki pran. Nou konnen pour dir dan lepase, i annan bann diferan pri, sonm, annou dir, ki sa bann viktim in met devan pour repey zot. Eski la ou pe dir nou pour dir sa bann viktim la pe al ganny sa bann sonm larzan or whatever ki zot ti pe demande, apre ki zot fini zot 5 an? Bon, mon pa kapab pronons mwan lo sa bann sif, parski sa bann sif, mon pa konnen si i legal, si pa legal. Parski pour nou fer sa, nou bezwen annan en formil. Par egzanp, la, letan nou sorti, nou pe al travay, parski nou bezwen fer SOP, pour nou kapab konnen ki metrics nou pou servi, ki kalite formil nou pou servi, pour nou kapab ariv lo determinasyon. Ou pa kapab determinasyon i vin dan lezer. Ou bezwen annan en formil ki ou travay lo la. E sa formil, ler nou'n determinen, e i bezwen annan konsansis ant nou senk ki pe travay, e pour nou fer interview avek sa viktim, akoz nou manda se sa viktim, ler nou koz ek li, i pou bezwen vin war nou e nou eksplik li ki mannyer nou'n ariv lo sa determinasyon. E nou legal framework i dir ki ou pa kapab, si ou le, ou pa dakor avek, ou kapab pa dakor, me ou kapab al ankour, me ou pa kapab fer apel. Si i annan letan spesifik pandan ki tou bann peyman i bezwen fini ganny fer? I en bon kestyon, me nou fek ganny swear in bomaten. Nou annan sa ki nou apel housekeeping work pour nou fer, parski nou bezwen al dan nou lofis, konmans travay, menm la, ler aktyel. Ler nou sorti la, nou pe al dan lofis pour nou al konmans premye letap, se nomine nou chairman, nou vice chairman. E apre, nou ava gete ki mannyer nou pou proceed avek nou travay ki pou arive. E pandan lazournen antye ozordi, e pandan lazournen demen antye, nou, kan nou sorti la, nou pe konmans travay. Akoz nou annan en kantite keksoz pour nou devlope, pour nou run nou lofis. Nou lofis pa ankor byen pare, par egzanp, i annan stationery, nou bezwen konmans fer recruitment, nou bezwen office manager, nou bezwen assistant office manager, cleaner, sekirite, parski parey nou konnen, sa i en travay, i annan deor la, nou konnen bann dimoun i esper en kantite letan, i en louvraz sansib, i en louvraz riske, i en louvraz delika. E nou bezwen fer sir ki mannyer nou apros, nou bezwen apros dan en fason ki nou kapab satisfer tou dimoun. Nou konnen i pa pou posib pour satisfer tou dimoun, akoz i annan en kantite dimoun ki anmer deor la, me nou pou fer nou mye pour nou kapab fer sa ki posib pour nou ariv lo nou bout nou manda. Eski zot annan en lide konbyen ka zot pe al travay lo la? Apre, mon dezyenm kestyon ki pou swiv la, Prezidan in deza pronons son lekor lo 20 milyon roupi. Tou depan lo kantite ka ki ou annan, avek 20 milyon roupi, so ki mannyer zot pou partaz sa? Bon, ou premye kestyon, kote konsern kantite ka. Nou annan apepre 375 ka ki annan la. E definitivman, nou pou tret sa bann ka over the period, parski nou pa kapab donn ou, mon pa kapab donn ou en detay defini konbyen ka nou pou trete par lannen. Me nou pou fer nou mye, ler nou al nou bout fer nou SOP, pour nou kapab gete ki kantite ka nou kapab trete par lannen. Parski la, sa ki nou bezwen al fer, se prioritiz bann ka, kategoriz bann ka, apre pour nou kapab travay. Me lenportans pour mwan personnelman, se i pou pran nou apepre pour nou set up, pour nou up and running, i pou pran 1 mwan, 2 mwan pour nou up and running. Savedir, nou real travay, nou pou konmans li an Oktob. Me kote konsern sonm ki Prezidan in pronons son lekor lo la, sa i en sonm pour sa lannen ki'n mete dan fon. Nou, nou manda pa pou raise fund. Se trust. Fund Committee ki pou raise fund. Nou, nou manda se pour nou determin quantum, konbyen i devret ganny peye, e nou anvoy kot komite trustees. Zot ki disburse larzan. Nou, nou pa travay ek larzan. Mon'n antann ou mansyonnen ki la, travay imedya se priyoritiz bann ka. Zot priyoritiz sa bann ka baze lo kwa egzakteman? Nou priyoritiz bann ka parski i annan lannen, i annan bann ki'n arive depi premye prezidan avan Dezyenm Repiblik, i annan letan bann ka ki'n arive anba Prezidan Msye René, anba Prezidan Michel, e tousala nou bezwen priyoritize. Apre nou, letan nou dir nou priyoritize, parski nou annan bann difikilte ki nou pe fer fas avek osi. I annan bann viktim ki'n mor. Nou annan konsekans legal. Ki mannyer nou pou adres sa? Parski si zot annan zanfan, eski i annan sitiasyon legal ouswa sistenm legal? Parski nenport ki dimoun i kapab vini dir ou, pour dir, bon, sa mon papa, sa mon vin ser son, in mor, mon vin claim son larzan. Tousala i bann keksoz ki nou bezwen etabli avan ler nou kapab bouz devan. Ki mannyer piblik, akoz sa i en kestyon dan domenn piblik, ki mannyer piblik pou reste azour avek zot bann travay ki pe deroule? Zisteman, parski nou, dan nou manda, i annan osi nou bezwen travay lo bann mesaz, tanzantan, pa zis tanzantan, frekaman nou bezwen fer konnen ki pe pase, ki kote nou pe arive, ki pozisyon nou ete e ki nou pe fer. Parski nou louvraz se fer sir ki piblik, parski si ou pa donn piblik lenformasyon, i kree son prop lenformasyon. Alor nou, nou bezwen fer sir ki nou donn piblik ase lenformasyon e kouraman pour fer sir ki zot pa ganny sans pour kree lenformasyon. Eski pou annan okenn rapor ki zot pou pibliye lafen zot manda? Dan nou manda, dan nou legal, dan kad legal, i demande ki nou annan en rapor ki nou donn Prezidan toulezan. E sa se sel rapor ki nou donnen. Parski nou komisyon i en komisyon endepandan total, nou ganny proteze par nou kad legal. Tou keksoz i anba nou kad legal. Sel keksoz ki nou bezwen se fer sir ki anba SS Moumou, nou konnen ki nou bann terms and conditions pour travay. Me apard sa, tou nou manda, nou ganny proteze par sa kad legal. E sa i en kontinyasyon, parski depi ler mwan personnelman, mon ti ganny nominate an 2024, Zilyet 2024, sa pour mwan i en kontinyasyon, e pour Msye Kui osi i en kontinyasyon. Sa ki mon war, sa ki mon kontan, se nou annan de dimoun legal e en dimoun ki en sikolog, ki fer nou en bon mix pour nou kapab travay, en bon lekip pour nou kapab travay, parski nou asire i ankor annan dimoun ki ankor annan trauma e ki pou bezwen vini pour vin ganny en pti pe konsey sikolozik ouswa emosyonnel. Tousala i bann keksoz ki nou pou travay lo la e parey nou dir, i en komansman. Mon pa kapab dir ou egzakteman tro bokou, me nou konnen pour dir tou dimoun i pare a sa stad la pour nou travay. Zot pe prevwar apel bann viktim si neseser, e si wi, i annan bann ki aletranze, eski zot osi zot pou desann? Non, mon le fer sa kler e reitere. Nou manda se pa pour war bann viktim. Sel lenstans ki nou pou war viktim, se ler nou determin quantum zot reparasyon. Akoz reparasyon i pa zis moniter. Reparasyon i annan diferan form, i annan restitisyon, par egzanp, later ki'n ganny pran, ki ou kapab fer retournen, reparasyon, par egzanp, en dimoun ki napa ozordi, menm sa i napa en propriyete, en later, ou kapab dir, me non, en lakaz, sa pa reparasyon. Reparasyon i annan emosyonnel, kot ou bezwen zis en apology, kekfwa en dimoun pa bezwen larzan. I bezwen zis en apology pour li kapab heal. Tousala i form par dan bann reparasyon. Reparasyon i pa zis kestyon moniter. E sa ki zot pou deside konman form, konman peyman, i pou reste final, napa en loportinite pour kapab fer apel, parey nou dir, renegosye? Parey mon dir, dan manda, dan nou manda, dan legal framework, si ou le, kad legal, i pa donn nou, si ou le, loportinite pour fer rapel. Sa en keksoz ki nou diskit for lo la, ler nou ti pe table sa kot kabine avek Prezidan. Parski sinon, tou lazournen komisyon pou ganny trennen ankour e zanmen nou pou fini fer nou louvraz. Sa manda, se sa dimoun, ler nou fer determinasyon, i take it or leave it. Parey ou konnen, dan premye TRNUC, sa bann levidans ki'n ganny servi, ou pa kapab servi pour al ankour avek ankor. Ou bezwen al rod nouvo levidans. Msye Bibi, toutfwa ou'n dir ki viktim pa kapab fer apel, me zot annan sa sa opsyon, sa pour zot anmenn ankour. Wi. Si zot anmenn en ka ankour, dizon zot pa satisfe, zot anmenn en ka ankour. Prezan, mon konnen Lakour pou determinen lekel ki pe ganny sa ka, ou kont lekel. Kont bann komisyon, kont Komite Linite Nasyonal, i pou kont lekel? Parski, parey mon pe dir ou, si i pou anmenn en ka ankour, i bezwen anmenn levidans. Ki levidans i pou anmennen pour li anmenn en ka ankour? Akoz nou, nou baz, parey mon refer sorti, nou baz nou quantum ki ou pou ganny peye, parski i annan bokou presedans ki'n ganny etabli devan. I annan bann norm enternasyonal ki nou pa eksepsyon pour nou al fer nou prop norm. E i annan bann norm enternasyonal ki kree bann metrics ki mannyer bann kont, par egzanp, si en dimoun in ganny unlawfully detained pour 3 mwan, 4 mwan, ki kalite quantum ou pou kapab tonm lo la. Si en dimoun in ganny forcefully exiled, ki kalite quantum ou kapab tonm lo la. Si en dimoun in mor, ki kalite quantum ou kapab tonm lo la. Tou sa la i deza annan presedans. I annan pa zis Sesel ki'n arive sa sitiasyon, i annan bokou pei. E mon krwar pour dir sa bann formil, sa ki enportan, se ler nou fer sa determinasyon, nou kriy sa viktim e nou eksplik li ki mannyer nou'n ariv lo sa determinasyon e akoz nou pe servi sa determinasyon. OK? E li prezan i a son swa pour li pran ouswa pour li pa pran. Me nou, nou fer nou travay pour fer sir ki omwen nou ariv a en determinasyon pour donn Trust Fund Committee.